tervist. Nagu siin eelme vaatas videotest nägite, siis ma võtsin siin ühe mootorilegoks. Tegu on siis 2011 aasta Audi A7 Sportbackiga. 3 TFSI mootor. Ja probleem oli selles, et esiteks kett kõrises käivitamisel külmast peast ja teiseks õli võtab. Ja selleks võtsingi legoks selle mootori ja mul on siin mõned mõõtevahendid. Olen välja kirjutanud mõned andmed, mis need mõõtmistulemused peaksid andma mulle. Ja siis näiteks mõõdaks ära need silindri läbimõõdud, kolvid, väntvõlli ja põhimõtteliselt on saaled on ka eri paksusega on saada, et peaks neid eraldi üle mõõtma. Aga kõigepealt vaatakski need saaled üle, et millised need välja näevad. Siin on siis raami saale. Väiksed jutid on sees siin külje peal. Midagi hullu ei paista. Siin on vähe ilusam juba. Ja siin on praktiliselt täiesti puhas saale. See on siis raami ülemine. Ta on ka ilus. Kessusaaledel on samamoodi. Väike kulumine on siin. Midagi hullu ei paista. Samamoodi mingi väike soon siin. Praktiliselt kõik on kerge kulumisega. Järgmine asi, mida vaadata, on kolvid üle. Õliringas on kinni veitsin. Sellest see probleem oligi. Et õli võtab. Siin neid on ka kulund veits, aga selle mõõdame üle kohe, kas ta on normi piires või ei ole. Sellel on õrnad jutid paista siin. Ja siis on väntvõll siin. Selle kaelad on ilusad. Selle mõõdame üle. Siin on see väike lahmarent, et see on okei. See tekib kõigil mootoritel. Aga siin pool on kulumist näha. Natukene, et mõõdan selle üle siis kõik. Mõõdan siis silindri üle sellise abivahendiga, et see läheb siia auku. Natuke pikema selle otsa paneme. Ja sellega siin laua peal panen paike selle mõõdu, mis ta olema peab. Et sellel autol peab olema 84,51 see silindri läbimõõt. Mul on selle vahel pandud see mõõt 84,51. Siis panen selle nulli. Nii see on paika veid snikerlemist on. Ja siis mõõdan ära. Kõigepealt ma mõõdan siit kulumkoha pealt.
0,02 on see kulunud. Siin on 0,01. Et selle juhend järgi 0,08 on viimane piir, mis võib olla. Teise poolt oli ka hea, et ei samasse vahelata. Järgmiseks mõõdan üle siis kolvid siit vahelt. Ja kolbidel oli selline mõõt 84,49. Mõõdan jälle selle mikromeetriga. See on siis 84,46. 49 võis olla, ehk siis ta on 0,03 on kulunud ja ta on täpselt piiri peal siis. Et teas andmetel võib ka 0,3 maksimum olla kulunud. Et põhimõtteliselt seda kolbi ei saaks kasutada enam. Tuleks uued kolbid panna. Mõõdan teisek üle. Veel rohkem kulunud, 44. Tuo on vaja uusi kolbe kõiki. Lisaks tuleb mõõta rõnga ja kolvi vahet. Aga kuna need kolvid on oleks uusi kolbi vahe, siis ma ei hakka mõõtma seda. Ja teine asi, mida mõõta tuleb kokku panna seda rõngat sisse panna siia ja rõnga vahet mõõta. Hea oleks, kui see rõngas on allpoolvõid. Ja ma võin öelda need mõõdud ka, mis peab olema. Et surverõngas esimene 0,2 kuni 0,3. Teine surverõngas 0,5 kuni 0,7. Ja õlirõngas 0,25 kuni 0,5. Ehk siis lugemine hakkab ülevalt pihta, et esimene surverõngas, teine surverõngas ja õlirõngas. Ja see vahe on esimene surverõngas on 0,04 kuni 0,08, teine 0,03 kuni 0,07 ja õlirõngas on 0,02 kuni 0,06. Vaat selline on olnud. Järgmine asi on siis vähed veel üle mõtta. Kaoodi. Raam on 65 mm. Kepsukael on 56 mm. Nendega on pärast see, et tuleb saale lõtt, kui lähe mõtta.
põhimõtteliselt saab seda samamoodi mõõta, kas selle indikaator kella või siis mul on need plastikus need rivad ka. Et pärast uut sampleid. Mõõdab need saale lõhkud. Aga ma käin selle ventvelli siin üle ja meetriga ja ma käin selle ventvelli siin üle mikromeetriga ja siis põhimõtteliselt ei kaasi midagi hullu ei olegi. Tellin uued saaled, teen uue pakkumise kõndile, et kolbi siin on ka vaja. Uued saaled ja blokikaaned lähevad taastamisse. Ja siis saab kokku tagasi laduda. Muidugi enne tuleb puhtaks pesta kõik osad. Peale seda tuleb veel äkki veel mitu osa sellest mootorist. Et jääge siis lainele. Ma täna rohkem ei hakka siin edasi rääkima. Et ma teen need mõõtmised ära täpselt. Enam-vähem on teil pilt selge, kuidas see mõõtmine käib. Ja siis hakkan pesema neid asju ja viin blokiga aned ära. Aga seni nägemiseni.